بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай сийлахь йолчу Макки чохь ду. Делан къинхетамца, алхьамдулиллахӀ, вайн паччахь Рамзан-Хьаьжас, вайн мехкан дас, вайн мехкан нана Аймани-Хьаьжас, Дела реза хуьлда царна, Дала диканца бекхам бойла. ХӀокху Макки чохь 10 000 уьстагӀ гӀурбан бийна, даьккхина сагӀа ду. ТӀаккха оцу гӀурбанах долуш долу дакъа жижиг хехка а дина, вай Нохчийн махкара хьабаьхкина болуш болу вай паломникашна сагӀа хӀоттош вай шина гостиницехьа, тӀаккха 3600 сагана сагӀа хӀоттош, оцу тайпана дӀахӀоттийна доккха сагӀа ду. ГӀурба дийна ца Ӏаш, кхузахь вай болуш болу паломникаш шайн даа а, малар доллушехь, тӀаккха а оцу сагӀех кхетийтар лаалийна, иштта хаза бина боккха лерам бу. Веза хилла волчу АллахӀ Дала шен къинхетамца къобалдойла вай паччахь Рамзан-Хьаьжас, вай мехкан нана Аймани-Хьаьжас мел даьхна долу сагӀанаш Дала къобалдойла, бусалбанех дог хьастар Дала къобалдойла, хьаьж-Ӏумрат дайтар Дала къобалдойла, хьаьж-Ӏумрат деш болуш болчу нахана деш долу гӀуллакх Дала къобал сагӀа дойла, гӀурбанаш Дала къобал сагӀа дойла, цӀахь дийна долу гӀурба, кхузахь дийна долу гӀурба, нахе дайтина долу гӀурба, нахана делла долуш долу сагӀа, дерриге а Дала къобал сагӀа дойла. Массеран а гӀурба Дала къобалдойла. Массо а Дала декъал войла кхуза мел веанарг. Тхан дага а деана, гӀурбанаш а дина, шадерг а дина, сагӀа а даьккхина. Рамзана шена мел а даьккхина. Массарна а Дела реза хуьлда царна. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Махкошка салам-маршалла ду. Шуна ма-хаъара, тхо сийлахь Макки чохь ду. Веза хилла волчу Дала хьажал динчеран массеран хьажал-Ӏумрат Дала къобалдойла, даьхначеран гӀурбанаш, сагӀанаш Дала къобалдойла. Вайна ма-хаъара, вай паччахь сагӀа хӀокху дуьненан йиъ маьӀӀе кхочуш ду, хӀинццалц санна, вай паччахьо кху шарахь хӀокху сийлахь Макки чохь 10 000 гӀурба дина, доккха сагӀа даьккхина. Тховса вай Нохчийчуьра схьабаьхкина болу хьажой болчу гостиницашка оцу гӀурбан сагӀа а деана, и дакъа а деана, вай цӀера хьабаьхкина хьажой оцу гӀурбанах, цу сагӀанах кхеташ, иштта и болх бу дӀабоьдуш. Веза хилла волчу Дала вай паччахьо даьхна долу сагӀанаш, цо вай къоман, вайна мел дина долу диканаш Дала шен дуьхьа дойла, Дала къобалдойла. Цуьнан дагахь мел долчу хӀуманна тӀера, вай мехкан нана Аймани-Хьаьжин дагахь мел долчу хӀуманна тӀера. Украинехь болу вай вежарий, вай доьзалш могуш-маьрша лелош, могуш-маьрша толам уьш цӀа берзош. Дала тӀаьхье беркате йойла. ГӀурбанаш массеран Дала къобалдойла, сагӀанаш хьакхаьчна Дала къобалдойла сагӀа массеран. Ша догӀийла, Салахь-Хьаьжа, Ӏусман, шу дерриг марша догӀийла. Шу даьхкина хаза хийти тхан иза долуш чӀогӀа даккхий дуьйцу тхо шух. Хаза хьехамаш бо аша тхуна. Хаза тхан дола до хӀокхара. Тхан дола до ца до, Хьаьжа, Салахь, хаза вистхуьлу сих-сиха. Деле Дела элча реза хилийла. Со са ца гуш кхо кӀант валош медница яийтинера. Царна Деле Дела элча реза хилийла. Вай жимачу хазачу паччахьна Дала могушалла лойла. Цуьнан йиша-вешина, нана, массарна Дела реза хилийла вайна массарна. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Веза а, сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала массо а бусалбанех гӀурбанаш Дала къобалдойла. ТӀаккха цӀахь гӀурбанаш дийначул тӀаьхьа Макки чу дӀабахана болу хьажой биц ца беш, вай паччахьо кхуза а гӀурбан дакъанаш хьадаийтинера. Кхуза иза хьа а кхаьчна, берриге хьажой цу сагӀах а кхетта, веза а, сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала къобалдойла цуьнан иза, Дала тӀаьхье беркате йойла. Вай мехкан да, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа Ӏалашвеш, тӀаккха цуьнан доьзал Ӏалашбеш, вай мохк Ӏалашбеш, дерриш а Ӏалашдеш, Украин-махкахь къахьегаш болу вай вежарий Ӏалашбеш, могуш-маьрша цӀа берзош, дуьнен чохь бакъо толуш, харцо эшош Дала къобал сагӀа дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.